Hai ripengrang, rimchaksotaia ia video-ona. Dakemina ian class 10-ni mathematics question number 6 ong·a. Mija re·anggipa video-o question number 5-ko ka·jok, da·o question number 6-ko ka·skanamo. Dakeming jerangan Facebook page-ko visit ka·kuja, visit ka·epabo, description-o anga link-ko on·aha, Bolpangma inemina Facebook page kuliamo. Uno anga job-rangni advertisement-rangko update ka·ronggen aroba video-rangkoba gisepode upload ka·ataigen. Question-ko a·bachengena, tade ta·rake ka·aigenok ong·a ikode, maina altubegipa, on·titi ta·rakale ka·atnamo. Tade question-oni, if alpha, beta, gamma are the zeros of the cubic polynomial px equals to this one, then find the values of this and this. Question-ni miksonganide, ia on·sogimin polynomial-ni, ia cubic polynomial-ni zero-rang ia alpha, beta, gamma ong·a ong·ode, indide iani value-ko am·bona. Alpha inverse plus beta inverse plus gamma inverse, iani value-ko am·bona. Da·ode skanggipa iko sechengnamo. Ia on·sogimin iani value-ko sechengna. Solution mo. Da·ode alpha inverse plus beta inverse plus gamma inverse. Iko maidake sena gita man·genchim? Da·ode 1 by alpha plus 1 by beta plus 1 by gamma dake sena man·ane. Ikode ma·sigenba x inverse equals to 1 by x dake sena man·a. Ikode ma·sigen 1 by x-ko maidake sena man·gen, x inverse dake sea. Iko ma·sigenba mo x inverse 2 equals to the 1 by x square. Iko ma·sigenba. Ia rules dongane. Iko ma·sirikbo. Da·ode iko simplify ka·anga ong·ode maikanok ini LCM-ko am·gnok gimikko. Denominator-ni LCM-ko am·ode alpha, beta, gamma. Ini LCM de alpha, beta, gamma ong·pilaigen. Da·ode ia LCM-ko iachi divide ka·gnok, alpha-chi, alpha. Da·ode LCM-ko ia gimikko ia alpha-chi divide ka·anga ong·ode alpha de katgnok. Ia beta into gamma dongrikgnok. Ia beta into gamma-ko dongrikgipako 1-chi multiply ka·a ong·ode beta into gamma into 1 de beta gamma ong·gnok. Apsan daken ia plus plus ia LCM-ko beta-chi divide ka·a ong·ode beta cancel ong·gen, alpha ia gamma dongrikgen, alpha into gamma into 1 multiply ka·a ong·ode alpha gamma dongrikgen mo. Gamma de y gita dakaiane, da·ode plus, ia plus mo. Da·ode apsan daken ia LCM-ko ia gamma-chi divide ka·a ong·ode ia gamma cancel ong·gnok. Da·ode alpha beta dongrikgipako 1-chi multiply ka·a ong·ode alpha beta into 1 de alpha beta ong·gnok. Da·ode ia question-o on·sogipa equals to ia ong·jok. Da·ode an·ching beta gamma plus alpha gamma plus alpha beta iani value-ko nanga, divided by aro alpha into beta into gamma iani value-ko nanga. Iani value-kode banoniko man·gen? Iani value-kode an·ching ia on·sogimin polynomial-niko coefficient-rangni relation-ko mija an·ching ka·bagimin gita sandiemina rongtongtong man·aigen mo. Da·ode ia gimikko copy ka·e ra·bana haiachi. Iko copy ka·e ra·angna nangana. Iko copy ka·e ra·angna ia polynomial-ko on·sogiminko ka·machi jedakode nikna gita mo. Ianon paste ka·srana. Da·ode iani coefficient-rangko anga compare ka·emina seatnajok. Da·ode ino iako standard form baksa compare ka·gen ne, ino seatjawaha anga ax cube plus bx square dakgipakode ino direct seatna. Ino a equals to maichim, a equals to de ino 7 ong·enga. De b equals to de maichim, minus 21. Aro c equals to de bata ino 24. Aro d equals to de bata 5 ong·enga ino. Ia coefficient-rangko seatjok. Da·ode mijanin ia relation-kode ka·baenga an·ching. Alpha into beta plus beta into gamma plus gamma into alpha equals to de bataming apsan ong·achim c by a. Baksa apsan ong·aba mo. C de maichim ino 24 divided by a de maichim ino 7. Ia apsan ong·jok. Da·ode ia alpha into beta plus beta into gamma plus gamma into alpha mo, ia de alpha sachim, gamma into alpha mo, ia de alpha sachim, anga mistake ka·jok. Iara, ia kosakgipama apsan ong·eba mo, ia beta gamma, ia beta gamma, alpha beta, ia alpha beta, ia alpha gamma, ia alpha gamma, exactly apsan ong·e. Da·ode ia kosakgipani value-kode man·jok an·ching. Beta, ia 24 by 7 man·jok. Da·ode ka·mani value-ko nangenga, alpha into beta into gamma-ni value-ko nangenga. Da·ode alpha into beta into gamma equals to de maima apsan ong·achim minus d by a ba mo. Mijanin an·ching ka·baengjok. Da·ode minus de minus, da·ode d era maichim ino 5. Ia, nikengaba d divided by a era maichim ino 7. Man·jok. Therefore, mine se mine da·ode iani value-kode man·aigenok. Iani value-ko am·na gita na ia jokona iko copy ka·e ra·angtaina. Iako, sorry. Damne, anga iko name copy ka·e ra·na. Da·ode ini value-ko anga jokona an·chingde man·aigenok, direct-an ino paste ka·tainaha. Da·ode ino paste ka·taigenok ne. Maikesa ia gamma-ba sokbajajokmo paste ka·ba. Equals to beta ong·genok. Da·ode alpha into beta into gamma ka·machide mai ia value minus 5 by 7, minus 5 divided by 7. Kosakchide iani value-de batachim 24 by 7, 24 divided by 7. Ia, ong·jok. Da·ode are division-ko multiplication-ona convert ka·a ong·ode beta ong·genok. Da·ode equals to the, ia division-ko multiplication-ona change ka·a ong·ode 24 divided by 7, kosakchide apsan ong·gen into. Ia division-oniko multiplication-ona change ka·ode pangnan fraction-de up down mo, reciprocal. Kosakgipa ka·ma, ka·magipa kosak. Ia 7 kosakchi anggen, minus 5 ka·machi bagenok. Ia 7, 7 directly cancel. Kosakchi mai donga 24 divided by ka·machi mai donga 5, ia minus sign-de minus. Ian answer ong·jok. Question number 1-ni answer-de ian ong·jok ne. Aro apsan daken ia ban question number 2-koba na·song try ka·na gita man·gen. Ia question number 2-ko mai dake ka·na gita nangachim, anga ino idea-ko on·atenga. Question number 2-o iko am·na gita aganengaba mo. Alpha square plus beta square plus gamma square. Ini value-ko am·na gita aganenga equals to what. Da·ode iara mai formula-ko jakkalgen ine chanchina gita donga. Mijao na·simangna skiatahaba mo iako. A plus B plus C whole square equals to A square plus B square plus C square plus 2AB plus 2BC plus 2CA. Ia formula-ko skiatjok. Da·ode iko arrange ka·tai ong·ode, mo iko rearrange ka·a ong·ode beta man·genok A square plus B square plus C square equals to A plus B plus C whole square minus 2, iako common ra·a ong·ode, jakasichi ong·ode, gimikan minus ong·emina common ong·genok AB plus BC plus CA. Ia formula-ko jakkalbojok. Ia formula-ko jakkalbo ne, iako. Therefore, da·ode iani value-ko am·na gita nangenga jokona number 2. Therefore, alpha square plus beta square plus gamma square. Da·ode alpha-de ino A ong·enga, beta-de B ong·enga, aro gamma-de C ong·enga. Gimin A plus B plus C whole square ong·ode ong·genok alpha plus beta plus gamma whole square minus 2 AB ong·ode alpha beta plus BC ong·ode ong·genok beta aro gamma plus CA ong·ode gamma alpha. Ia formula-ko jakkalbojok. Da·ode alpha plus beta plus gamma-kode baniko man·gen ine chanchigen. Ia coefficient-niko da·si an·chingni am·a gita dake am·aibojok, ia gita dake mo. Ia gita dake ianoniko man·aigenba. Alpha plus beta plus gamma equals to minus B by A ingipa dongaba. Ia formula-ko jakkalaibo direct ne. Alpha plus beta plus gamma equals to minus B by A. Ia relation donga. Iako jakkalemina value substitute ka·aiboha iano. Iano substitute ka·emina aro da·sio iani value-kode an·ching man·jok direct mo. Anga chanchie ma·sirikgenok mo. Ma·sija ong·ode anga iko substitute ka·e mesokatna. Saobade ikoba ma·sijanaba donga. Io maisa tongsa ka·aia nimina jajreng jajreng dake dongnaba donga mo. Nigimin ikoba ka·atna. Saobade ka·o nangnaba donga mo. Botniba ka·atja nimina. Da·ode ino copy ka·atime paste ka·atna. Da·ode ini biapo substitute ka·ataiboha mo. Alpha plus, da·ode alpha, ino seatenene value-rangko ne, alpha square plus beta square plus gamma square equals to, ini value-ko am·na nangaba mo, da·ode alpha plus beta plus gamma whole square equals to de maichim, oh, sorry, ge·gija seatman·enga. Minus 2 into alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha, iaba mo, da·ode equals to alpha ino am·e mesokatna, da·ode minus B by A ong·a, da·ode alpha plus beta plus gamma equals to minus B by A. B de maichimno 21, minus 21 divided by A de batachim 7. Da·ode 21ko 7chi divide ka·a ong·ode bata ong·gen, 3 ong·gen. Ia minus donganigimin minus 3 mo. Nigimin alpha plus beta plus gamma equals to de ia minus 3-ko man·jok. Da·ode ino biap, ino donataiboha. Alpha plus beta plus gamma equals to minus 3 on·emina, iako square ka·atbo, square donganiko 2 de 2 ong·pilagenok. Da·ode alpha into beta into beta into gamma plus gamma into alpha. Ide kosakchi an·ching ini value-kode man·jokba da·sio. Bano man·achim, ia man·jokba. Kosako 24 by 7. Amo? Ia, iani value. 24 by 7. Da·ode iko 24 by 7-ko ino substitute ka·atgenok. Ia, 24 divided by 7 ba mo. Da·ode minus 3 whole square ong·ode bate ong·genok, 9 ong·gen ba mo. Ia square ong·ani gimin minus de gimagenok. 9 minus, da·ode bate ong·genok, 27 chang 4. Iako kosakchi multiply ka·bojok. 22 chang 4 ong·ode 48 ong·genok. Ia means de ino multiplication sign dongani chanchibo mo. Iko sign-ko mesokjani giminsa. Divided by 7 ong·jok. Da·ode maidake ka·genok iko, ia 9-ko ia 7-chi multiply ka·genok. 7 chang 9, 7 chang 9-de 63 ong·gen ba, 63 minus 48 divided by 7 ong·genok. Da·ode iko 63-oniko bata 48-ko minus ka·nade changgen ba mo na·song mongba. 13-oniko 8-ko galatode 5 donggen, ino 5 dongrikoniko 1 galatode 15 donggen. Da·ode bate ong·genok, 15 divided by 7. Ian answer ong·genok second question-nide. An·chingchi ma·sirikenggenok. Skanggipanide baita man·achim da·sio. Baitachim, skanggipani answer de minus 24 by 5. Aro gnigipani answer de baita man·jok. Ia 15 by 7. Altu bea mo. Iakosan ka·egenok ne. Question number 7, 8 ba exactly apsanaia kale on·titi taning. Maibanasan naia, jakkalnasan naia. Niamko ma·sijokode jedakgipa problem-koba ka·na changaigenok. Niamko ma·sijani giminsa changja. Niamko ma·side a·gilsak dakgipa, jedakgipa question-koba on·bo ka·na changaia mo. Unigimin niamkosa ma·sina joton ka·bo. Mathematics-kode ka·na changna joton ka·nabe, indiba niamkosa ma·sina joton ka·bo. Pangnan niamkosa poraibo. Exercise-ko direct solve ka·na joton ka·nabe, niamkosa poraibo skanggipa. Niamko ma·sijokode exercise-kode jekoba solve ka·atna man·aigen mo. Iasan da·alni video de. Donaina jok. Nisonggipa sakantikon mitela.